Osomashishini bequmbe besisifu logama abasebenzi bebibitheka ngomsindo beqhuba imisaduzo bekwavale ngxi iofisi kamasipala waseWaThambo. Bafuna umasipala ubanike umsebenzi kwiiprojekthi zikamasipala, ukanti abasebenzi bathi bafuna intlawulo mali ekufanele bayifumane kulo masipala kusukela kwiminyaka edlulileyo. Batyhila ngelithi lo masipala ubulile lurhwaphilizo nobuqhetseba. Kulahleka imali, kubhatalwa oonokhontraktha abangawenzanga umsebenzi. Silapha nje kukhona abahlali baseqokolweni abalahlekelwe imali engange-40 million rand ebhatalwe unokhontraktha angakhange awenze umsebenzi. Abasebenzi bathi umongameli welizwe loMzantsi Afrika mangenelele. President makangenelele kwi-corruption kulo masipala ngoba i-SIU ne-Hawks lapha eMpuma Koloni zibanjwe ngobhongwane zi-politicians eziseprovinsini azizikhuphi ii-reports ze-investigation. Ibhunga lolawulo kulo masipala lithi liyalamkela ikhwelo labasebenzi lokuba iofisi kamongameli ingenelele. Uba ngaba sizawuhlala kwine-project ezingagqitywayo kusabhatalwa oonokontraka bengawenzanga umsebenzi, sisazawuhlala sikule ngxaki. Ukanti umasipala uthi usathe gqolo uthethathethana nabasebenzi kunye nabo bachaphazelekayo. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.